erai felor. Tóile sáhaba ókkol ítarattú ki biccác aigiyói? Nobi ar Mokka no gólibo. Tóile keén óiye? Maincé haçahaçi der ekkuare. Hodúne nize bade tarár matá tará erar. Hétolla hoóde háziye zodi tuwaf sáfa gorí felaiyé de óile, umrar íba tuwaf sáfa bade hossor fini fare né, nizor matá nize erai fare né, nizor matá nize eraile de mafi muckila, honó muckil nái. Kiyólla? Sulhul Hudaibiyar mazé zahmo óiye de, hoóde hodún tin zon sair zon ekkuare matá lagai di. Matá era di báiye, yáñt uggúa, yáñt uggúa, yáñt uggúa, yáñt uggúa, sair zon fúañti fúañti eraiyé. Sair zon ekku fúañti, tin zon ekku fúañti. Héndilla gorí eraiye tará hoóde, añára sul erai felaiyum, kiyólla nobi eraiyé de, añára kiyá no eraitam? Te Rosul sallallahu alaihi wasallam kúci óiye. Edún ummot inore basai loiyé de hone, uggúa hékmot wala maiyafua. Maiyafua íba zodi uldha fán dito, duniyadari hédin dóngco ói zaito. Lekin hékmot wala maiyafua, somaj wala maiyafua, rahámot wala maiyafua, ahol wala maiyafua. Tóile hoóde, "Ya Rasulallah, tuñí endilla hamman goró." Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla hamman gorí zaiye. Tóile moudu íba accé de kiyólla, umrat, hozot, adá din eli zaigói no fare. Adá din eli zagói foredde óile keén gora forer? Dom diya forer, matá erai fela forer, baade azur ói zagói forer. Tóile zattú niki umrar tuwaf sáfa furai giyói, hítar matá háziye házire erai di fare né? Nam, háziye házire erai di fare. Háziye nize baze erai fare né? Háziye nize baze erai fare. Kiyólla? E Sulhul Hudaibiyar dolil íba loi eriya. Hítara edún manúic ól, edún beggún nafit ól no. Héçe hítara yó házi ól. Kessú hítara erai der, kessú hítara erai der, kessú nize erar. 1500. Dhan, dhan, ek sáte mazé furai giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé de hétolla. Tóile ó bái, enol umrar íba, hozor íba yó héndilla. Dola maijjé óiye, matá eraibálla honíkiya nái, nize baze era forer, nize baze era faribá. Háziye házire era di fare né? Nam, háziye házire era di fare. Agottú honó uggúa maincóttu házire era diya foribó, baade házi báiye oinno maincóre era dibo corot no. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallame honókiyar uore inkar no goré. Taiyib, aró keén hoiyé hoi faro né? Zetará nize baze erai félaiye, ekzonore ek házi arek házire erai diyé, ítarar cánot hoódde Allaye, لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Ya Rasulallah, tuáñrar mumin ól ín beggúnor uore Allah tabaraka wa taala razi óiye. Hétolla sáhaba ólore radiyallahu anhum hoó zade. Héçe bútore